Ahukdesa ne'ebé marka iha Rentos nu'udar sinál ida katak ita ema mai husi rai no sei fila ba rai, nune'e fila imi neon laran, no fila ba Maromak, tanba Maromak ita hotu nia hun. Kuarta-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan 2023, sai loron ne'ebé importante tebes ba sarani katólika Parókia Nossa Senhora Imaculada da Conceição Katedrál Dili, inklui parókia seluk iha Timor-Leste, selebra misa Kuarta-feira Sinzas, hodi prepara an ba selebrasaun festa Páskua. Misa ne'e prezide husi primeiru kardeál Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, akompaña husi padre selebrante na'in-tolu. Iha nia omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, ahukdesa ne'ebé kose iha Rentos nu'udar sinál ida halo ita hodi hanoin verdade kona-ba moris. Ohin ita bele hetan fali karuk ne'e oferese mai ita sinál ida. No ahukdesa ne'ebé sei kose iha ita, sei tau iha ita-nia Rentos. Sinál ida ne'ebé halo ita atu hanoin duni kona-ba ahukdesa ne'e iha ha'u-nia Rentos. Ahukdesa ne'e ne'ebé oras tan sei kose iha ita-nia Rentos, hakarak atu fó hanoin fali mai ita verdade kona-ba moris. Katak buat oioin ne'ebé ó lori iha ó-nia ulun. Buat hotu ne'ebé ó gasta ó-nia enerjia tomak ba buat ida ne'ebé, buat ne'e hotu. Maibé buat ida ne'e sei la hela nafatin ho ó. Buat hotu ne'ebé ó hetan, ó iha, ó buka ó-nia enerjia tomak, loron ida sei liu. Hetan ó atrapalla liu buat ida ne'e, buat ida ne'e mós sei la hela ho ó. Koru ne'ebé responsavel iha misa ne'e mai husi grupu São José Maloa. Iha misa ne'e mós la'o normál, tanba hetan seguransa másimu husi eskuteiru sira no seguransa husi parte igreja nian. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB husu governu no autoridade kompetente sira atu implementa regra ne'ebé antes ne'e hatuur ona ba fatin turístiku relijiozu Ramelau, munisípiu Ainaro. Primeiru Kardeál Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira relasiona ho joven na'in-rua ne'ebé hakotu iis iha Santuáriu Ramelau, hafoin halo peregrinasaun iha loron 8 fulan Fevereiru tinan 2023 liubá. Tuirmai deklarasaun Primeiru Kardeál Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, hafoin selebra misa sinza iha Igreja Katedrál Dili, kuarta-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan 2023. Governu, liuliu parte kompetentes ne'e atu hamutuk haree fila fali kona-ba regras ne'ebé uluk hatuur tiha ona iha Ramelau. Tanba iha tinan hirak liubá ne'e hatuur tiha ona regras ruma iha Ramelau ne'ebá atu kontrola ema tama no ema sai. Maibé regras ida-ne'e depois ikus mai, tanba dehan tenke halo lai lei ruma atu nune'e bele iha liu ninia legalidade, molok atu implementa fila fali regra ne'e. Tan ne'e husi igreja nia parte, momentu ida-ne'e ami entrega tomak ba iha governu, liuliu ba instituisaun ne'ebé kompetente, atu haree regra ne'e, atu halo didi'ak nune'e hodi bele kontrola ema. Ne'e primeiru, tanba ida-ne'e ne'e hola parte falta de kontrolu mós. Hanesan ita hotu hatene katak sira mai, mota ne'e, ne'e primeiru. I segundu, ha'u hanoin Ramelau ne'e la'ós sidade Dili be iha sinais tránzitu nakloen ba. Ita haree katak ne'e ai-laran, i ema ne'ebé matan foun, ita presiza hatene mak tama iha ne'ebá ne'e. Duni, kuandu bá presiza nafatin iha ema matadalan. Ou minimamente la'o iha grupu. Ne'e jovens ne'e la'o iha grupu. I terseiru, ita tenke hatene katak ita bá iha ne'ebá ne'e atu halo saida. Se ita bá ho finalidade ida, tanba iha ne'ebá ne'e foho lulik, foho santu, foho sagradu, ne'ebé ita konsagra tiha ona ba Na'in Feto, ne'ebé nia ilas iha ne'ebá, mak dada ita bá iha ne'ebá, duni, konvida ita bá ne'e bá ho finalidade ida-ne'e, bá ho objetivu ida-ne'e, atu rohan, atu husu grasa ba Na'i Maromak. Dom Virgílio Kardeál do Carmo mós husu ba sarani hotu atu hasa'e orasaun ba joven na'in-rua ne'ebé lakon vida iha Santuáriu Ramelau, atu Maromak simu sira no haraik fatin di'ak ba sira na'in-rua. Reza mós ba joven hotu iha rai doben Timor-Leste ne'ebé hakarak kontinua hala'o viajen ba Santuáriu Ramelau, presiza mós tau nafatin iha neon katak Ramelau ne'e fatin fiar nian no fatin ba peregrinasaun. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Padre Henrique de Deus husu ba líder partidu polítiku sira tenke laran moos hodi hala'o atividade polítika durante tempu Kuarezma. Padre Henrique de Deus hato'o asuntu ne'e liga ho eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e no partidu polítiku sira hahú daudaun ona hala'o atividade partidu nian iha baze. Hafoin selebra misa Kuarta-feira Sinzas iha Kapela Semináriu Nossa Senhora de Fátima Senofa, Balide, Dili, Amu Henrique de Deus ba jornalista Televizaun Timor Post iha kuarta-feira semana ne'e. Amu Henrique husu ba polítiku-na'in sira atu labele buka hadau podér de'it iha eleisaun parlamentár ne'e, maibé tenke hala'o polítika ho laran moos no fuan boot, bele hasai povu husi kiak no mukit laran. Iha ita-nia parte polítika sira, ita tenke uza nafatin polítika ida ne'ebé maka moos. Polítika fo'er sira dala barak ita buka atu ita bangka hadau podér, ita buka, ita kaer, depois ita kaer metin ita-nia podér sira-ne'e, maibé dala barak ema seluk terus ba ita-nia podér sira-ne'e. Maibé buat ida ne'ebé maka importante Kristu hanorin mai ita maka ne'e, bainhira ita simu podér ida-ne'e, konsiente katak liuhusi povu sira Maromak haraik mai ita. Tanba ne'e ita iha responsabilidade tomak oinsá maka bele hatán ba povu ne'e presiza, atu bele lori povu ne'e sai iha nakukun, lori ba naroman, lori ba ksolok, lori ba hakmatek, lori ba salvasaun. No iha tempu demokrasia nia laran ita buka oinsá prátika, ita oinsá bele rona malu. Laiha ema. Amu selebrante misa sinzas ne'e hatutan, tinan polítiku hanesan mós tinan demokrasia ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei monu iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Mezmu iha partidu barak maibé objetivu ida de'it, hamutuk fó liman ba malu, fó hanoin di'ak ba malu, no fó kbiit ba malu, hodi tane rai doben Timor-Leste ba futuru ida ke di'ak liu. Amu Henrique fó hanoin katak, ukun ida-ne'e mai husi povu ki'ik, halo ba povu, no sei fila mós ba povu. Nu'udar ema fiar-na'in iha eleisaun parlamentár ne'e, povu hotu iha esperansa foun ba progresu dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liután iha futuru. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Loron 22 fulan Fevereiru sai loron inísiu ba tempu Kuarezma, iha ne'ebé de'it sarani katóliku sira prepara an ba Santa Páskua. Kuarta-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, sai loron espesiál ba sarani Katólika Timor-Leste, hahú simu sinzas ho ahu kudesan, hodi tama fulan Kuarezma, durante fulan ida resin iha kada tinan antes tama tempu Páskua. Amu selebrante Henrique de Deus ba jornalista Televizaun Timor Post, hafoin selebra misa iha Semináriu Balide Dili hateten, loron kuarta loron hadera an, iha ne'ebé sarani Katólika simu ahu kudesan, ho sinál ida katak hakribi ita salan, hodi rekoñese katak ita ema rai-rahun no sei fila ba rai. Ya, ba rona-na'in sira, liu sarani doben sira, ohin ita hahú ona Kuarezma, loron hadera an nian. Loron ida-ne'e espesiál ba ita sarani sira tomak, oinsá atu bele prepara ita-nia an ba Páskua. Ita hahú ho Kuarta-feira Sinzas. Ita simu ona sinzas iha ita-nia rentos, sinál hatudu katak ita hakribi sala nian, no rekoñese katak ita ne'e ema rai-rahun, ita sei fila fali ba rai. No atu hala'o ita-nia peregrinasaun moris ne'e, Jesus mai haklaken nia evanjellu sira. No konvida mós ita, oinsá atu bele rona Maromak nia liafuan, evanjellu Kristu nian, no fiar hodi hala'o ita-nia vida, ita-nia moris tomak. No. Iha evanjellu haktuir katak, hafoin simu ahu kudesan, sei prepara an liuhusi hadi'a orasaun, hadera an no fó ezmola. Evanjellu sira, evanjellu ohin nian ne'ebé ita rona maka ne'e, primeiru, hadi'a orasaun. Orasaun ne'ebé mak ita halo pesoál, ita la'ós hatudu, maibé ita halo ho Maromak, relasaun íntimu Maromak. No la'ós atu hatudu ba ema, maibé ita-nia ligasaun espesiál ho Maromak atu bele hetan bensaun no grasa Maromak nian ne'ebé prepara ba ita ida-idak tuir ita-nia presiza. Segundu, ita-nia hadeer an. Ita-nia hadeer an iha ne'e katak ita buka kazan de hakribi ita-nia toman aat sira ne'ebé maka iha tempu sira ne'ebé maka liu ita komete salan sira. Ita-nia moris sira ne'ebé la tuir lia-loos. Ita-nia moris sira ne'ebé dala barak hakanek Maromak nia fuan. Ita-nia moris sira ne'ebé dala barak terus ema seluk. Oportunidade ida-ne'e atu ita tenke hakribi. Hakribi atu ita bele hola parte iha moris foun, moris Kristu nian. No terseiru, oinsá ita bele fó ezmola. Ezmola iha ne'e atu bele fó ita-nia moris. Hanesan Kristu fó nia moris mai ita, ita hodi moris, nia halo karidade, husik nia an ida Maromak hodi tama moris ne'e ita, fó nia moris tomak atu ita moris, oinsá ita simu moris ne'e la rai de'it ba ita an, maibé ita mós konte. Nune'e iha tempu Kuarezma no tempu retiru atu sarani hotu la'o hamutuk ho Kristu ho hahalok di'ak. Nune'e tama ba Santa Páskua bele hola parte iha moris hi'as no moris foun hamutuk ho Kristu ba Maromak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Primeiru Kardeál Timor-Leste konsidera eleisaun parlamentár ne'ebé monu iha domingu loron 21 fulan Maiu tinan 2023 la prejudika serimónia misa iha igreja sira. Hafoin prezide misa Kuarta-feira Sinzas, Primeiru Kardeál Timor-Leste, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, konsidera data eleisaun parlamentár ne'ebé monu iha domingu loron 21 di'ak no la prejudika serimónia rituál igreja nian. Eleisaun iha loron domingu hanesan teste ida ba sarani katólika sira kona-ba kapasidade jere no ezerse tempu entre misa no votasaun. E loos duni katak loron ne'e monu loos iha domingu, ne'ebé sai preokupasaun ida ba ita sarani oinsá fahe ita-nia tempu. Maibé, ida-ne'e mós obriga mós ita hatene atu ezerse ita-nia tempu, atu nune'e tempu domingu ne'e halo ita-nia obrigasaun sarani, ita mós halo obrigasaun nu'udar sidadaun ida, rua ne'e hotu importante. Hanesan dehan fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak ninian, fó ba seluk ne'e, ezerse mós iha domingu ne'e, tenke hatene mós tau iha ne'e duni atu labele lakon mós ita-nia votu. Ne'e primeiru ita hanesan nian. Agora ita hotu hatene katak kalendáriu buat hotu sai, ita fali mai ita hotu ninia ida-idak prepara an. Primeiru Kardeál Timor-Leste husu ba sarani hotu atu respeita desizaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta dekreta data eleisaun parlamentár. Igreja mós husu ba polítiku sira husi partidu polítiku atu respeita malu, labele insulta malu, evita linguajen ne'ebé la di'ak, atu povu hili loloos sé mak ukun ho pás no estabilidade. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Kuarta-feira ne'e sarani sira hotu iha mundu tomak simu ahukdesan katak ita ema mai husi rai no sei fila ba rai. Kuarta-feira, loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2023, sai loron ne'ebé importante ba sarani katólika iha mundu, tanba selebra nu'udar loron sinzas liuhusi misa. Iha misa ne'e, sarani sira simu ahukdesan iha Rentos no sinál krús, ne'ebé signifika ema mai husi rai no sei fila fali ba rai. Misa iha Igreja São José Aimutin ne'e prezide husi Amu Pároku São José Aimutin Emanuel Lelo Taluk, CMF, no akompaña mós husi Padre Gás, CMF. Amu Pároku São José Aimutin Emanuel Lelo Taluk, CMF, iha nia omilia hateten, semana ne'e tama ona ba tempu Kuarezma, tempu ne'ebé importante tebes, liuliu tempu atu hafoun ida-idak nia vida espirituál, hodi hakribi sala, fiar Evanjellu ba iha tempu Kuarezma ne'e. Atu prepara an ba Páskua, liuhusi tempu jejún no hadeer an, abstinénsia, badinas reza, no ho laran-luak ezmola ba maun-alin sira. Aleinde ne'e, tuir tradisaun beiala sira katak, ahukdesan símbolu haraik an. Tanba ema hotu mai husi rai-rahun, no hotu-hotu sei fila fali ba rai. Ita tama ona ba tempu Kuarezma, tempu ida importante tebes. Liuliu nu'udar tempu atu ita fó ita-nia vida espirituál, hodi hakritik salan no fiar ema seluk. Ita mós iha tempu Kuarezma ne'e prepara an ho lala'ok hirak hanesan jejún, hadeer an, abstinénsia, no mós reza ba inan, hodi mós fó laran-luak, esmola ba moris sira. Nune'e ita prepara an mós ba tempu Páskua ne'ebé sei mai. Nune'e Kuarta-feira Sinzas lori ita ba tempu Kuarezma, maibé liuliu nu'udar preparasaun boot ida ba tempu Páskua ne'ebé sei mai. Tuir tradisaun ita-nia bei-ala sira iha fiar nian, ai-desan símbolu rai-kaan. Tan ita hotu-hotu mai husi rai-rahun no sei fila fali ba rai. Ne'e mak orsida Na'i Lulik sei kose ba an no ba ita hotu-hotu ai-desan iha ita-nia boboot Erentos, hodi hatudu katak ita ne'e rai-rahun de'it. Ita ne'e la forte, ita ne'e la folin, ita ne'e fraku, ita ne'e sala-na'in. Maibé ho rai-kaan ida-ne'e mak Maromak hili Na'i mai hakuak fali, mai hadomi fali, hodi fó bela foun, fó grasa foun. Iha misa ne'e sarani barak mak partisipa, misa la'o hakmatek tanba kontribuisaun husi ekipa seguransa. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Kuarta-feira Sinzas sai loron ne'ebé importante ba sarani katólika iha mundu tomak, símbolu ita ema moris husi rai no sei fila ba rai. Padre selebrante Matias Mendonça de Jesus Pinto, iha nia omilia durante misa sinzas iha Igreja Maria Auxiliadora Comoro, Dili, kuarta-feira semana ne'e hateten, Kuarta-feira Sinzas ne'e fó hanoin mai sarani hotu katak nu'udar ema maksalak iha Maromak nia matan buka hakribi sala hotu. Ne'ebé fó hanoin mai ita dehan katak ita hotu-hotu ne'e ema maksalak iha Maromak nia futar oin. Nu'udar ema maksalak, saida mak ita halo? Ita hakribi an iha Maromak nia futar oin. Ita hakribi ba ita-nia hahalok sira, ita-nia sala sira durante ita halo. Ita hakribi ita-nia an, ita-nia sala sira iha Maromak nia futar oin. Ne'ebé horisehik balu ne'e halo karnavál, balu karnavál ba hahán, balu karnavál ba dansa, balu karnavál ba TikTok. Jadi, ita halo hotu tiha, tak kera horisehik kera remata tiha, ita tama Kuarezma ne'e, ita halo, ita lalika halo tan ona. Ne'e balu ne'e karnavál ne'e hahán oin de'it, balu TikTok ne'e TikTok oin de'it. Ne'e balu ne'e karnavál la'o tun la'o sa'e, hatais modelu-modelu sira, halo hotu kera horisehik. Entaun ohin, ita tama ida ne'ebé dehan jejún, dehan ita hotu-hotu haraik an Maromak nia futar oin, ho sala sira ne'ebé ita halo, ita husu perdua ba Na'i Maromak. Iha Kuarta-feira Sinzas ne'e, Maromak konvida atu fiar Evanjellu no Maromak nia liafuan, hodi moris tuir Maromak nia ukun-fuan. Sinzas, Maromak konvida ita hodi hakribi ita-nia sala sira, hodi fiar iha Maromak nia Evanjellu, hodi fiar iha Maromak nia liafuan sira, fiar halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira. Ida-ne'e ita tama iha retiru ne'ebé naruk, retiru ne'ebé dehan ita hamutuk ho Na'i Maromak iha tempu susar ninian, hodi nune'e arrepende ita-nia an, hodi ita konfesa ita-nia fiar ba Na'i Maromak, ida ne'ebé ikus ita taka ho Páskua, ita taka ida ne'ebé saldu, Aleluia, ida ne'ebé ita renova ita-nia fiar iha sarani ninian. Dehan katak ita fiar nafatin ita-nia fiar sarani ka lae, ho buat hotu ne'ebé ita halo, dehan katak fiar ne'ebé ita iha, ita hatudu iha ita-nia moris loron nian, ida-ne'e mak Kuarezma, fó mai ita retiru ida ne'ebé atu tama hamutuk ho Na'i Maromak. Iha parte seluk, misa hanesan mós hala'o iha Igreja Parókia Nossa Senhora de Graça Tasi Tolu, tuku 8 dadeer, husi sarani kuaze 1000, prezide husi Amu Parókia João Roque. Reportajen Domingas Amaral, Melania Conceição, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Misa loron boot Kuarta-feira Sinza iha Igreja Santo António Motael, Dili. Misa daruak Kuarta-feira Sinza iha Igreja Santo António Motael ne'e hahú iha tuku 9 dadeer to'o tuku 12 meiudia, no sarani sira partisipa ativu iha misa ne'e, mezmu udan iha parte dadeer. Amu vigáriu ne'ebé dirije misa sinza iha Igreja Santo António Motael, Inocêncio Barreto Lopes, esplika signifikadu husi sinza maka mai husi rai sei fila ba rai. Feira Cinzas ne'e, ita hanoin ita-nia natureza ida dehan katak mai husi rai sei fila ba rai. Katak ita mai husi rai-rahun, maibé fila fali ba rai. Maibé buat ne'ebé fó hanoin mai ita maka ne'e, maski ita rai-rahun, maibé Maromak ida-ne'e iha ninia domin ida ne'ebé boot tebes ba ita. Ne'e maski ita la soi karik ba Maromak nia domin ida-ne'e, maibé nia hein ita. Hanesan reflesaun ne'ebé mak ita reflete iha loron espesiál ida ohin, dehan katak hanesan aman ida karik hein nia oan, bainhira nia oan ida-ne'e fila fali ba uma, fila fali ba ninia uma loloos. Ba aman ida-ne'e prepara hela atu halo festa, festa ida ba nia oan atu halo dignidade ida hanesan oan loloos. Hanesan ita ninia frakeza sira, ita limitasaun, ita ninia sala sira, dala barak liu halo ita dook, sai no sees tiha husi uma, sees tiha husi aman ida-ne'e, sees tiha uma loloos ida-ne'e, no iha tempu Kuarezma ida-ne'ebé mak ohin ita hahú, tempu Kuarezma fó biban fali mai ita, ita aprende atu fila fali ba uma ida-ne'e. Nune'e Kuarezma ninia sentidu loloos ne'e, ita atu fila fali. Fila ba sé? Ita fila fali ba aman. Aman ida ne'ebé? Aman ida ne'ebé hadomi ita, hadomi rai. Kristu ida ne'ebé mak pronunsia domin ida-ne'e mai ita, hodi ita atu konverte ita ninia neon, ita ninia fuan, atu ita fila fali ba aman ida-ne'e. Hanoin tempu Kuarezma fó mai ita biban ida-ne'e. Hahú husi ohin ba sura ba ohin to'o loron haat tolu ita prepara an hanesan sarani mak fiar-na'in, atu ita bele festeja loron Páskua ida-ne'e, hamutuk ho Kristu iha nia terus, iha ninia mate, no mós iha Kristu iha ninia moris-hi'as ba resurreisaun iha loron Páskua. Nune'e Amu dehan, ho misa Kuarta-feira Sinzas ne'e, tempu Kuarezma mós hahú, fó biban ba sarani sira atu arrepende no konverte fuan, hodi fó fila fali ba Aman Maromak ne'ebé hadomi rohan-laek. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.